An hun thiem taka chun hmang thei lawmum ka ti a, hun inhmang thiem chun conductor ta ding khawma hmel a man a, hun inhmang thiem naw phat phat le conductor ta ding khawma hmel a kei hiam a ka ti ta. Hei nangni khawm hun ṭha taka inhmang leiin lawmthu khawm hril ni sien la. Tuhin hun hma tieng peiin hun tawi Pu David Neithang hun ei hlan ding a nih a. Aman hun hmang a ta, chu chu zo a. Aman hun a hmang zo a, vawisuna, vawizan tina thucha, Pathien thucha tawi hrilna le ṭawngṭaina hun hmang dingin Pastor Lalremtluong hun a hung lak chun ding a nih. Pu David Neithang hi mi hriet siem in um a, hi tlawng siem in um a. Ama tlawmte zuk suklang ka ta reng, suklang ni loin. Pu David Neithang IPS retire, nu le pa Late Sela Neithang le Late Chawngpui Neithang a nih a. School Lakhipur Cachar lo kaiin UCC a college a zawmin. Service hi 1993 khan Assam Police Service a zawm ṭan a. Chuongchun DSP in probation a umin, Sonitpur a ṭan a, chun DSP Border Kokrajhar a posting hmuin, chuong pei chun SDPO Gasalgaon a hmuin, Additional SP 2003 khan hlan kai lum a, chun SP 2008 khan hlan kai lumin, Hamren le hmun dang dang posting hung changin a hung insawn pei a, Pathien ditsakna changin 2014 khan Assistant AIG, DIG office-a sin changin a um a, chu chun hung khawm peiin hi Commandant First Assam Forest Protection Force Basistha sin chel lai zingin IPS-a January 2025 khan hlan kai lum a. Chun a kum nawk January 2026-a DIG in hlan kai lum a, chu chu sin chu chel lai zing vawisun hin Pathienin chen chen a ṭhuoina, lawmum ei ti a, ei lawmpuina ei kut na zuk nei tiu e. Kum a ropui lawm sin la, a hun hlu tak hmang dingin Pu David Neithang hun ei zuk nei a, ko se. A hmasa takin, vawisun hun ṭha Pathienin a mi pekna zarin hi program buoina amanih harsatna um loin ei zuk hmang thei leiin Pathien kuoma lawmthu sa neng hril sien la. Chun vawisun hi program, lawmthu hrilna program hmangpui, mi hmangpui dinga hun inpek tak kara in hun sin poimaw tam tak neihai khawma mi ngai poimaw a, hi program mi hmangpui dinga Pathien kuoma lawmthu mi hrilpui dinga in hunghai po po in rengin Pathien lawmthu Pathien hmingin in chunga ka hung hril ni bawk raw se. Chun a bik takin hi ngai ti, hi program kar laka in la khama khan EFCI Christian Ṭhalai Pawlin 7 in inkhawm ding, ṭhalai inkhawm an nei ding ti kha, program kan sim zo khan kan hriet a. Mi zo ruok chu kohranna le fielna dang dang kan nei hnunga a ni lem chu thleng el kha thil harsa a ni ta. Amiruokchu hi program hi ei fe thlengpui ta tho a. Amiruokchu vawizan hin hi khan ei Christian Ṭhalai Pawlhai chun an program, hi program ei hmang lei hin an mi cancel pek a nih ti kan hriet a, an chunga ṭhalai ṭhuoituhai chunga bik takin lawmthu ka hung hril nawk ni sien la. Annin an program kha an mi cancel pek leiin tuhin hun hi inrem lo takin ei hang hmang thei a nih ti ei hung puong ni sien la, chu chu lawmthu a bik takin anni kuoma khawm kawng ring ni sien la. Chun kei hi police service hi kan ring phak der lo a, ka sungtuona khawm um ngai lo. APSC ka exam a, first preference chu ACS ka na, mi ro tu hi. Hi taka ding hin select-in ka um a. Police ka join tir tir khan chu, a mi ka mak khawm ka hriet chuong naw a. Ana chu ka hung zawng khan, mi kan batch ta hin, mi 17 vel kan na. Chu ka hung zawng, Pathien zarin ka hung zawng a, 1993 September ni 1 khan training-in Dergaon-a chun kan lut ṭan a. Khanga hma inhnikna nei der lo kha, ka hung zawng khan inhawi ka ti ve ta, a sin chu inhnik takin ka hung thaw a. Ei sin, a iengkhawm ni sien la, inhnikna nei a, mi tam takin ka sin kan hnik naw, ka thaw pei naw, kan hnikna ni naw, ka line naw ding an tiin an lut sak a. Ṭhen tam tak chu, amiruokchu, kei chu, chu hril chuong loin kan lut khan, kan hnikna ka hung inhnik ta, sinhai khawm, Pathien zarin, iengkhawm harsatna le buoina um loin, ka hung sunzawm thei a, political backup ka nei hran naw a kei chun. Eini, Assam ram chu a lien ve em em a, ṭhangna a hai khawm ni sien la, i backup tu ei nei naw chun posting ṭha khawm hi, a bikin police ei an nasa em em a, kei chu chuong khawm chu ni loin, backup tu nei naw lam khawm, Pathienin a mi backup niin ka hriet a, Pathienin a mi backup naw ti ruol a ni naw a. Sawrkarna amanih, minister amanih, mi ṭhangpuitu ding nei naw lam khawm, mani senior officer hai khan an mi dit sak a. Chuongchun ka first posting chu Kokrajhar saw a na. Kokrajhar chuong lai huna chun buoina tam tak hel pawl an hrat em em a nih. NDFB an ti a, BSB an ti bawk a, Kokrajhar huna chun chu chuonghai chu an hratna mi ka ruolhai 27 hai lai chun a fe nuomtu khawm an um naw. Ana chu ka first posting a ni le khan kei khawm ka dit chang thei ka ni chuong naw a. Khang chuong laia SP chu ka nuhmei nei hlim, innei zo a, Silmara kan innei zo, venga Hmarkhawlien-a kan um khan. Chuong lai chun Naga SP na Lungriading an ti a, IPS a na Lakhipur-a kan venga, a mi bieltu Sub Divisional Police Officer-in a um a, chu pa chu ka zun hmupui. Ka hmel lo hriet a ni lei khan, ama um chu SP, Kokrajhar SP a ni lei khan, kei khawm chun ka zuk join hma chun ka hmel hriet tak a ni bawk lei khan, ama chu ka zuk biek a. Ka hung ding a na, an mi posting a, ka ti khan, ama khawm khan, mi lo welcome em em a, chun DIG khawm, Naga hai ni tho a, ama khawm chu IPS, Guwahati-a an ta, tuhin chu um ta naw a. Chu chuong lai huna SP chu Lungriading chu tuhin a retire ta a, ADGP, a retire a, Dimapur-a sawn a um a tuhin. Chuonga Kokrajhar ka zuk join chun Boro le Adivasi hai kha buoina an hung nei a. Chutaka chun SDPO Gossaigaon dingin a buoina hmun taka an mi tir nawk a. Sawrkar pa khawmin a mi ring zo, mani ka zuk hriet chuong ta naw a. Buoina mi nan a lo um hai khawm kha an hmawk, an ṭi a. Lo um pei ta lo, mi hai sin la khawm kei khawm chu Pathien zarin, Pathien ṭhuoina zarin ka lo zu um a, kum 2 le ti. Khulai hmuna khun ka lo thawk a, harsatna amanih, buoina um ta lo, um loin, ei an khulai hmuna ka duty hun lai chu. Zingkar amanih, suna duty-a ei hang suk reng reng hin. Anni lai hmuna chun an hel pawl hai kan hel, an hrat ni khan. Bomb, police hai, security force hai kha an target bik a. lampui ei voi khat ei fena a khan chu ei hung kir ta ngai naw ni chu. Ei hung kir ngam khawm an ta naw a. Chun ei hung kir tawp a, lo thei lo a ei hung kir a ni chun. Leidak am a ni hai kha, an naw le thul buk am a ni hai kha chu. Motor khan ei fe tleng ngam ta naw reng reng a, leidak hai khawm. Ei inthak a. Ei tum a, leidak ei cross ding a ni chun ei tum a, ei check phawt hlak a ni chu. Chun zana hai lem chu a light pahni, motor chun light pahni a, ana light kha kan off tawp a. I mei dragon light an ta, hlak deu el thei nai. Chung chu motor light kan off in, tube light chu single a ni lei khan, motor a ni naw ti ral an thawk khan an hriet thei chuong ta naw ni chu. Chung chun, chung a kara chun duty in ka um a, amiruokchu Pathienin buoina um loin, chu lai hmun inthokin a min suoktir a, chu zoa khawm chun, ei hriet, eini mi chun ei hriet chen ka ring a, fam ta Pu Hrilsang Mungbuhil kha, Dhakuakhana khan lo post ding a, ama khawm kha hel pawl haiin an lo leia kap hlum kha a na, chu ama zo tia posting chu an mi pek nawk a na, ring chuong khawp el a, amiruokchu Pathien ringsanin ka va fe a, ka sinhai ka va zawm a, chuonghai khawm chu ni sien la, Pathienin iengkhawm buoina harsatna um loin, kum li le ti chu lai hmuna chun ka um a. Chuonghai chu umna Pathienin a mi ṭhangpui a, harsatna tam tak kara ka service-na le inzawm khawm ni sien la, chuong chun a mi umpui a, iengkhawm ti loin, vawisun ni chen hin hi felna a mi pek a, chu khela eini mi, eini chu ei population Assam rama khawmin ei tlawm, ei tam naw ni. Amiruokchu mi tam tak ka ruolhai, ka batchmate hai, mi 27 lai a chun, police a chu a posting ṭha chu SDPO le SP le Commandant ti reng a hin, posting ṭhatna a ni deu tak a, power ei keng kaw thei a. SDPO in sub-division hmun hnia posting ka nei a, chun SP khawm ni sien la, SP a khawm Hamren Police District a ni hlim khan first SP dingin, SP hmasa tak dingin, Sawrun a khawm chun, chun an mi posting a, a posting lai lem chun anni khawm hi changkang bek bek lo an ni chu, chuonga anni khawm hnam changkang bek chu ni chuong lo an na, ka posting ding Police District Assam a chu, Assam rama ding chun Police District hmasa tak a ni nghe nghe a, chutaka SP hmasa tak ding chun sawrkarin a mi tir nawk a, anni chun police la an lo dit naw hle a. Ka va join ni lem chun bandh khawm an lo call a, an lo bandh khawm a nih. Chu a hnunga kan dawn chun iem a ta khang khan police in dit naw a, police district ieng ieng leia in dit naw am a na ka ti kha. Police SP post hi lai a um chun chu police mi tam tak hung um an ta. Eini mi sukrim si an ta ti zawng khan an ṭhang a, an thil ngai dan kha. Le amiruokchu chu hmuna khawm chun ni sien la, Pathienin a mi ṭhuoi a, chun Lakhimpur-a ken Lakhimpur-a ka hung nuom ka ti ni der lo ni, chu khawm chun, chuong laia MP pakhat a um a, ama chu kan hmel hriet pui ta, Dhakuakhana kan hmel hriet pui a na. Chu nu chun a mi hung phone vang vang a, SP Lakhimpur i nuom a mi hung ti a. So, hai a kan ti a, commandant ka ni lai a na. Ka nuom, ka nuom naw thu chu in command naw, nangni in mi pek chun, in mi pek na na ka fe ding a ni naw, ka ti a. An le, lo insim sala, i hmuna SP dingin hung ding a nih, a mi ti a, chu a mi ti zo, kar hni hnung vela khan order hung suok a, chu hmuna khawm chun SP posting ka ni der ni lo, Pathien zar liu liu a, posting hai chu ka hmu a ni leiin, Pathienin ka hringnuna hin a mi ṭhuoi tak meu a, Pathien zar hi ka lo a, kei te lo nina tieng khawm nei ro, khawsakna tieng khawm ni sien la, sum le kuo khawm ni sien la, hi chen chen Pathienin a mi hung ṭhuoi, a mi ṭhuoi hi lawmum ka ti a. Hrisel nawna ka nei hai ka chu, hi lai hin a tam lem chun in hriet seng a. Ka service hi ka zo ve khawm ka ring naw a. Amiruokchu IPS khawm kha ka hmu phak ka ring naw a, san chu 2014 khan cancer-in ka hung na a. Ei hriet dan chun cancer dam hai hi a sawt taka kum 5 dam an dam an ti a. Chuleiin chun ka service chu 2026 chen ding a ni ti ka hriet a, ka service hi ka zo naw el ding maw ka ti a. Khang khan lungril a sawl em em a. Amiruokchu 2018 khan a hung um nawk a, amiruokchu chu taka inthawk khawm chun Pathienin a mi sansuok a. 2021 a khawm khan heart attack-in le COVID-in, kei heart attack le kan nupain COVID-in kan na a, COVID ICU-a khawm kar khat lai ka um a, amiruokchu Pathienin chu taka inthawk khawm chun a mi sansuok a, chang chu ka ti a, kei khawm. Kei hi Pathienin mi hmang nuomna nei ning a tih. Ka thi vat ta naw ding dam ning a tih dam ka ti a. Cancer-a hin ka thi ta naw ding a ni awm hi ka ti a. Chuongchun Pathien ṭhuoina zarin vawisun ni chen hrisel, mihriem chun natna khang a, natna ka nei zo hnung khan chu mi pangngai tak tak, normal chu ka ni ta naw nghal a, amiruokchu khataka khawm khan iemani lungni nawna, annawleh ngaituona sei nei chuong loin Pathienin ka dam hung sung ding a mi ti chen chu dam ka ta chu ka thawk chu mi po khawm tuk lang. Ka lawm vawng a nih tiin ka ti, Pathien kuoma ka lo inhlan a, amiruokchu IPS hai chen le promotion hai chen la hmu theiin vawisun May ni 31 khan ka ṭhangna, ka sina inthawk chun sawrkar pi kum 60 ta ni chi kha ka pension-na ding ni a ni lei khan, May ni 1 ka date of birth a ni a chu, May ni 7 ka date of birth a ni a chu, May ni 7 ni khan chu a tawp, a ṭha tawp kha ka retirement-na ding a ni leiin sawrkar dan le dun ang takin May ni 31 khan ka sina inthawkin ka lo bang a, ka sin thaw sung po po hi kum 32 le thla 9 a ni a. Pathien ṭhuoina zarin chu hun sung po po chu kum 2014-a ka nat khan thla 3 an leave ka lak a, chu bak chu la ta loin, ka service sung po po-a ni 60 an leave ka lak a, a dang chu hmang ta, hmang loin Pathienin hriselna a mi pek leiin chu khawm hin ka leave encashment ka nei thei chu thla 10 a pum hlumin ka entitle a nih. Chuonghai po po ka hringnun lamtluonga hin thina, thi theina ngirhmuna voi tam tak ka um hlak a. Amiruokchu Lalpa zangaina leiin thlarau le taksa sukbohmang loin ka um a nih ti hi chieng em em a, Lalpa chuleiin Lalpa ropui tak raw se. Chun vawisun hi program hi hmangpui dinga hung ka u le nauhai le ka puhai khawm an um a, hmasa takin anni khawm chu mi hung ngir, an um nang nang mi hung ngir le kai sin la. ka pu Zoramthang le Zorammawi an ni hi, Lungtau Sielhnam an, Mizorama um an na, hi pension lawmna mi hmangpui dingin an hung pek a, an hung a. Ka lawm hle, kan lawm, kan sungkuoin kan lawm hle a nih. Chun ka u le nau, ka tu le tehai, khawm mi hai sin la, Hmarkhawlien tienga hung hai po po kha, in umna bawkin mi hung ngar, in umna khan mi hung ngir pek bawkin la. An hming chu hril chu ka naw ka dam hi. Ka u le nau, ka u ka pi pi chu, na pi ta hung ngir hai, Lalrindam Republic Day le Lalrindam khan na. Chun a dang hai hi chu, ka unauhai, an ni a, an nuhmeihai le, an ni chu, ka unauhai chu, keini, an um, an tuhin an dam ta naw a, an a chu, an nauhai, vawisun hin, hi program hmang dingin an hung inpek leiin, an chunga khawm ka zuk lawm hle a na, chun kan tunu, ka u, Hrangleikim kan ti a, ka chunga, kan kara pakhat a um a, ama chu stroke leiin i Guwahati a um a, a hung thei naw a. A naunu le a pasal le a naupa Alfred, a naupa chu nung lama hi Guwahati in sin a thaw a. Chun kan makpa, ka thuma kan el a, ka unau nu Juliet Lalthasang, ka lam. Chun an pa, a pasal James Ain, ama saw tuhin ADC, Additional Deputy Commissioner, Sonitpur, Tezpur a um a. Chutaka inthawka vawisun chawhma office-a kai a, hi hmang dingin chawhnung tieng khan, kar khat vel khan an hung suok. Hi lai hmuna vawisun a, hi lai hmuna ei program hmang dinga hung liu liu an ni leiin an chunga khawm lawmthu ka zuk hril a. James Sawmate a hung ka pe ta, a hung ta naw am a ni ka hriet naw a. Ama kha, saw lai hmun, vaihai, ama chu Additional SP, APS ve tho a na, Additional SP, Security and Intelligence na um a, Kokrajhar. Ama chu, tuta, hi laia, vaihai, Ambubachi Mela ni. Vawisun hi a tawpna am a ni a, ama chu chutaka duty dinga, an detail mel a hmu nia, vawizanin a hung thei naw, hung ni la, hi program hung ṭha te ta tawh, hung thei ta naw ni ka ti, an ni chu, ka po kha hmun dang tienga inthawka vawisuna program chun, Lalramtiem, Lallawmkim Sang, Hmarkhawlien a le a nauhai, Ramtharmawi le Mary an pahni. Hmarkhawlien inthawkin an hung vang vang a, chun, ka tartupa Jonathan Pudaite, Zote ka ti a. Chonglien a nauhai, Chonglien khum, ama hi Don Bosco, Sonapur, Sona, an chuk mek a, chun Florence, Florence hi ama hi NEHU-a, University-a hin, an chuk lai a na, an ni khawm hi, hmun danga inthawka hung, ka ti khan hmun danga Shillong-a inthawka hung hai te hi ta. An ni, a lu suk inthawk hi sin la. Po khan sin la. Chun hi ka sin le inzawm a. Mi lo thangpuitu, amani ka posting-na hmuna mi lo fepuitu hai chunga khawm lawmthu ka hril nuom a. Chuonghai khawm chun a pi le tin ka ti a. A hmasa, tu hma chun ka puhai pahni ka hung hai sin la. Puon an sintir kan nuom a, kan nupa hi. Pu Zoramthanga hmasa lema zuk var hak chu. Ama khawm khu Deputy Director, Agriculture Department, Mizoram Sorkar a inthawk a retirement, retire a nih, pension lo ni chu. Chun Ramhuoia Gosaingao hmuna ka um laia, kan quarter-a hunga ka um le, mi hung ṭawngṭai pektu Reverend Doctor H M Sawte, ka sun hin, ei lai, hi lai hmuna program hmang dingin an hung pek leiin, a chunga kan lawm a, a mi ṭawngṭai pekna zarin, vawisun ni chenin, dingin, hriselna ṭha hai neiin, Gosaingao khawm Ramhuoia met ni sienla khawm, sukmaksan theia ka um leiin, a chunga lawmthu hrilnain, puon hang insiltir kan. Chun vawisun hin ama um ta naw a. Hamren-a ka posting ni. Chu ka posting hmuna khawm chun van hai kha harsatna, backward deu deu a na, kan tlung khawm chun Circuit House-a fal deuin kan hung a, hang um a, chutaka mi fepuitu kei hung ka tih, a tia, an volunteer ngat a. Chu chu vawisun hin ama um ta naw sienla khawm a nuhmei la um a, Pu Lalzuithang Rangate, Hamren-a ka posting-in, ama chun mi va thak vang vang a, ama um naw sienla khawm PBD la hin mi hung pek sienla. Chun Dhakuakhana 1999-a ka fe in, Dhakuakhana chu ka fe ka hriet ngai lem lo. Ka mitthla khawma sungtuona khawm ka nei phak lo. Chu ka hril dang khan Pu Hrilsang, an lo kap hlumna hmuna ka fe ding chun rin ka hawphur em em a, chu lai chun a mi thaktu chu hmuna chun min mi va thak ngat a, vawisun hin Pu Pathiau Hauzel ama hi vawisun hin thil dangin poimaw deu thaw nei ding ei lai hin a um ṭhak naw a, amiruokchu a naunu Caroline Hauzel mi hung pek sienla, a pa ai, a pa le nu ai, a mi sin chu. Chun a dang nawk chu Pu Lalngaklien Buhril, anni pahni an mi va thak vang vang a na. Ana chu ama khawm ka phone a, phone lem chu hrisel nawna leiin kei chu suk thei naw ka ti a. Chuleiin ama aia mi hung la pek dingin Pi Laldingpui Buhril hang ko lang. Chun ka ruolpa a um ta naw a chu. Ka chin tir, ka chin inthawka, school kan kai lai inthawka, ka ruolpa ama chu a um ta naw a, tuhin Lalchawngli ama khawmin a umna hmun phawt a. an lungsil ei a, mi fepui deu zing a nih a. Hamren khawm an hung a, ka teacher hai la nangni khawm a hung a. Ana khawm a, vawisun hin a hung thei naw a nih. Aw, la pek thei ding an um naw a, chun khi le a hrat a. La thawn, la thawn a ding ni sien la chun. Ei vawisuna ei meeting conductor Pu James Lalneingaite bawk hi ka umna hmuna in volunteer-in a mi hung visit. Hamren khawm ni sien la, Hamren SP-a khawm khawm ni sien la, Lakhimpur SP-a khawm khawm han ni sien la, a mi hung visit a chunga chun program amani thil thaw kan nei reng reng ama hi mi ṭhangpui ding a nih tiin kan ngen a, a hnawl ngai naw a, chuleiin a chunga kan lawmthu hril ngai, nupain hung ngai sien la, tuin chu kan Ka ko ka. Chun vawisuna ei hun ka darkar chanve vel ka lak ta. Mi ru chu program, next program an chu mo ko te le agreement ka ta. Vawisuna kan ren phak lo, mipui hi zo ta hungin, in mi hung lawmpui a, in hung el phak a, thil pek kan phu lo, tam tak kan beisei phak lo, mi ngainatu, in mi hang pek kha, lawm um kan ti a, kei lem chun hma khawm khan, saw la, futsal le lawmna ei thaw ta lei, tuta tum chu, iengkhawm mi thaw ngai sien la, kan pha lama, lawmna ei siem chun mi tam tak an mi men hung chawi naw an ka tia kan pha lama, thaw lo vel kha kan um lem a, mi ru chu, chuleiin program-a khawm khan iemani ka thaw lo ding, speech hi ka ni, chau kan thaw ngai ta, thil pek hi, kan thaw ding ka tia, mi ru chu, ngainatu. Ka zo zai thil pek in hmang pek kha lawm um ka tia, a ngai po po kha kei mial loin Pathien a hmangaina, nangni lungrila Pathienin sin a hung thaw leia, in ngaina thil pek hai in mi hung pek a ni leiin kan lawm tak zet a nih. Chun, tawpna taka dingin ei chun lawmna program siem kan um lai zingin, mi chawk buoi an naw le lum lai a ni leiin tu hawl hawl hin chun thaw naw mei ka tia. Mi ru chu sunghai, mi chawngpan le chawngpan hai unau ei thaw. Ei thaw ngei ngei ding a nih. Ieng po khawm ni sien la, Pathien kuoma lawmthu hril, ei hril ngei ngei ding a nih, an mi ti pek a. Chu, hienghai po po hi an ni, an mi hung hawt pek leiin, an chunga khawm, lawmthu ka hung hril sa bawk ni sien. Chun, ka zuk hril ṭhalai hai, sin le nei lo hai, nunghak tlangval hai. Police-a ka zuk ṭhang ka ṭhang hin. Pawisa bo a, khawtlang amanih, mi ei ṭhangpui theina, ei service theina, mipui ta dingin police-a hin law and order a bikin kengkawtu ei ni leiin, ei nina, ei nia khan power ei nei leiin, ei nuom chun mipui ta dingin rawngbawlna ṭha tak a nih ti kha vawisun hin ṭhalaihai kuoma ka hung hril thar nawk ni sien la. Pui, Thil sin dang dang chu pawisa um naw chun ei zuk ṭhang el thei, ei zuk ṭhangpui el thei ma harsa ni. Amiruokchu police-a chu mi harsatna a pawisa kher, mi po po hi pawisa in a harsa vawng naw ni chu. Pawisa nei an ti khan a chu thil dang dang ṭhangpuina society ei khawtlang amanih, annawleh ei va umna hmuna hai khawm ni sien la, mipui ta dingin sin ei thaw theina kawt lien tak inhawngna a ni ve leiin, in lungril a siem sat inla, a thei chun IPS hai dam hi en inla, IPS hai chu Central Service-a mi hai chu an rang nei a ni chu. Kei khawm IPS lo ni lang chu. I khi ka kai ding a na, a na kai State Service ka ti le, ka ni ka kai ding angin ka kai khak ta naw a nih. Annihai chu time bound, an hun a hung ni khan, an hung promotion a la nih. Sorkar pa khawmin a siem la, an post ding kha a siem, iemani tak kha post a um naw khawma, kha equivalent rank kha an siem pek le. Leiin ram le hnam ta dinga service thaw theina sum seng lova sin pakhat te a ni leiin chu thalaihai ka lo fuina ni sien la. Tawk taka in renga chunga Pathien hmingin lawmthu ko lo hril nawk ni raw se. Nakie le Chawngparmawi Dun tawk lawmthu hrilna chu lo nei ding a na. Chun ṭawngbau kan thiem naw a, hla kan thlanghai po po kha, a thu kha mi ngai pek inla, ei hla sak hun hawngna mi khawm kha, ka hla ni ta na. Hi chen aw Lalpa Pathien, duang ka na, hi chen chen mi ṭhuoi ti kha, a bikin kha lai lai kha ka ti ta. Ieng ni lo, hi chen chen Pathienin a mi zuk inkai tir el. Le a dang aw Lalpa i malsawmna lu i bun kha dang dang. Amani hai, i ne la, i ti hai khawm kha tam a na chu, tam hai. Ei hmang ding ang program lo, ta program hai kha, a ṭha naw ka tina ni lo le. Program na hai kha ei hmang a, a na chu nangni hai khawmin, aw Lalpa mi sul ka ti ni. Vawisun lai a va mak te khawmin tiel. A na chu kha laia thu hai khan ka zuk dit nasan chu, leiin ka sunghai khawm hi program hi lai ka chang sin la, ka tia kan chu a nih, ka lawm e. Lawmum program hmang in pe pei ta. Mipui tawk tieng ei hnai ni khan, lawk lo in min thung pan pan ei ta, hun nei pek a, a tlawm ngai taka ei thung kha, ei lawmpuina, ei entirna ni seng a ni ti kha, min rei hung hlak ei ni. Tuhin inpakna hla, Christian Thalai Pawl, Guwahati Presbyterian Fellowship an rin ngaithlakna ni ta, chu zoa, Pathien thu chatawi hriltu ding, Pastor Nunhlu Sanate hun ei hlan sawm ding a nih. Pathien inpakna, Pathien ṭhatzie ti hla, Pathien ropuina hla ka ti. Bible chang ei tiem ding, Pathien thu thienghlim ei tiem ding, Inpakna bu number 92, chang 14 le 15, ni loin 12 a inthawkin, mi fel chu intum angin inlo hlut hlut a ta, Lebanon tlanga sidar thing angin inṭhang dup dup a ta. Lalpa ina punhai chu ei Pathien biekin inhuina tuol sunga chun inlo hlut hlut an tih. Tar hnung khawma lara rawp an ta, tuihnang pai chen hring hlut hlut an tih. Lalpa chu mi indik tak a nih ti inlangtirna dingin ama chu a lungpui a nih. Ama chun fel nawna hrim hrim a um nawh. Genesis bung 2-na chang 2. Chun Pathienin ni sari nia chun thil siem chu a thaw zo a, ni sari nia chun a thil siem po po chu a chawlsan ta a. Lalpan thu mal mi sawm pek raw se. Vawisun hin ka nuom naw khawp el a, Pu David Neitham a pension ding hi kei a sin thawtu ka ni naw a chu ka lo nuompui naw a, a pension ding khan ka nu lungril pa ti a kan sai kara ka nuom a chu ka nuom naw ka lo ti zing a ni chu. A san chu a sin a post kha ka hei en le ropui ka ti khawp el a. Kei tlangrama inthoka hung pa chun OC bak inhmu ngai lo chu. DIG chen chen, IPS chen chen an ni a, an hang pension thla el ding kha ka nuom naw khawp el a nih. Chu ba tulai Hmar khawvela ding chun hieng ang post a um ta naw bawk a, a chel ei vang khawp el a. Chuleiin chun hnam khawtlang le kohran ta ding khan ka hei ngaituo chun inpak um ka ti bek bek a, pension thei naw sien la ka nuom a ni chu. A pension ni khan, a zing khan, biekina kan inhmu a, Pu David, i khuo sawt ka ti le, ka khuo sawt a ti ka hadam ka ni a ti a. Kei chun ka lo hriet pek der naw a, a sin harsa ding le a ta dinga ringum em em a ni zie. Sin an sang po le sawn um a ni ti kha ka lo ngaisak ngai naw a. A sin kha a harsa pek em em a, a mihriem a chau khawmin fe ṭawk ṭawk a ṭulna hun hai ta. Zana an dinpui chang tam tak a um le, chun phone call a dawng hai reng reng kha ama ta dingin sawl a lo um em em a. Chu chu hun tawite sung chau Pu David le kan lan hmu a. Kei chun a sin ringawt, a post ringawt kha ka ngaituo bek le khan ka lo inro em em a nih. A sin thaw hi kum 32 le thla 9 sin a thaw a. Chu chu sung po po chu ka hei ngaituo a. Ama chunga, ama in a hung hril ang bawk khan, mi chen tam tak tu kum ringawt khawm khan IPS officer khawm an ban, mi iemani zat an terminate khawm ei ring. An zawm char a, ni tam khawm ngai, tling thla lo a, kar khat dam an zawm a, chu chu hnung chun bribe an lak le an ban tam a, tam an um a ni chu. Chu khela pension kha ka hei ngaituo nawk a, mi tam tak khawvela hin sin an thaw a, an pension khawm tling thla hne lo a, thi tam tak an um laiin ama chu pension thei dinhmuna hrisel ve bawk naw sien la khawm, a hrisel lai po ka hmu naw na kei, a hrisel naw hnung hin ka hmu a. Early khawm kha a lo lak tlawm khawp el a. Ana chu kei ka hmu hnung ruok hin chu a hrisel naw lei hin ka enin ka lunginsiet ka ta ni chu. Khawm khata kan pam zing lai khan pension theia hei um kha, Pathien ringumna kha ka hei ngaituo chun ropui ka ti khawp el a. Chuleiin chun ka lawmpui ta nih, Lalpan mal mi sawm pek raw se. Chu chu pension chu tuhai an pension hlak a ei ti chun, ringum taka sin thawtuhai khan pension hlak a ni chu. An kuoma, an chunga Pathien ringum le an mi ringum taka sin thawtuhai an inno lut lut a, an ti ni. Chu chuonghai po po chu a pension nasa khan a bawma khan a um sa ni ti ka hriet khan, a pension kha ropui ka ti nawk taluo ta, chun lawm khawm ka lawmpui nawk ta nih. Ana chu kan ro pakhatna nawk chu IPS officer chu voi khat khawm ka la hmu ngai naw ni chu. A tak hin ka la hmu ngai der naw a, Guwahati ka hmu, ka hmu chau a na. I district-a chun SP bak chu ei hmu naw. SP khawm chu ei lut ding chu, chamber dang dang ei lut zo a chu SP ei lut chu. A hung appointment a hung ni loin, a sin a hung kai sang khan ka va fe a. SP ka la hmu ngai der naw, ka hung en che ni ka va ti a. Chibai khawm ka va buk lo ta. Chu chu a sin kai sang khan ka lawmpui khawp el a. Pu David chau kha a kai sang naw a, kha kha ni khan hnam khawm kha a lo kai sang a, hnamhai khawm kha, kohran kan lo kai sang a, pastor pa khawm ka lo kai sang a ti kha ka hriet a ni chu. Ka lawm pek pek a, chibai khawm ka buk naw a ni chu. Chu khela DIG kha a hung ni nawk a, vawisuna pension-na chen hei ngaituo chun pam hi ka ti. Amiruokchu chuong po po thaw pektu chu Pathien a ni leiin, pam le inpam um le sien la khawm Pathien ringumna an khi tieng panga a chang lei hin, chu chu Pathien ringumna po po vawizan hin tiem thei ding le hmu thei a um hi. Vawizan hin ama el chau ni loin Pathien hi an lang rawn lem a ni ti ei hmu hi. Ei Pathien ropuina chang sien la. Chun pension le inzawm hin hril nuom pakhat ka nei chu. Pension hi khawvela hin, khawvela hin pension chu um lo, khawvel sin khawla. Kan thu hril ding, thu hril tawi i nei ding a nih mi ti la, ka ei thu ka hril ding, a pension chu in hril rak ding a um a lo, thu ba ding um a, hril ding a um a, ei um a ka ti a. Amiruokchu, a pension nia sin thaw ding chu hril nawk ding khawm chu dit a um naw ngei ka ti nawk bawk a. Ana chu Pathien thu a ei en chun, taksa hin ei sin thawna chawlsan hlak inla khawm, taksa hin chawlsan hlak inla khawm, Pathien thu a ro chu chawlna um naw nih. Chu chu vawisuna a pension lawmna hi thei thei tharna ka hei nuom em em a nih. Ei en chun pension kha Pathienin a sin thaw po po Genesis bung 2 chang 2-a khan a chawlsan a, chu chun a ni sarina khan hadam takin Pathien chu a chawl a. Pathien khan a sawl ta lo ta a, a sin thaw kha a chawlsan ni loin, a thil thaw kha a zo ta a, chu chu lei chun a zo tak leiin thaw ding tak lo um ta naw a, a ni sarina khan a chawl a ni chu. Chuong ang chun taksa dana chun chuong chu pension a lo um hlak a, amiruokchu Pathien chu kha kha nia chawl kha vawisun chen chawl sien la chu vawisun hin tu khawm ei um naw ding a na. Pathien kha a chawl sawng naw a, sin kha la thaw pei a, vawisun chen Pathien kha sin a la thaw leiin Pathien rama ruok chun pension a um naw a nih. Sin a thawna hi vawisun hin hang chawl hi lawmna pakhat kan nei nawk chu. Khawtlanga an hmang ṭan nawk ding an ta. Kohrana inhman ngai lo kha an hman nawk ding an ta tuhin chu. Chun a sungkuohai ta dinga inhman lo em em pa kha tuhin hman ṭan ding an ta. Mi mei mei inhman ni lo. Mi mei mei tlangval nuoma khawlai leng thanga inhmang kha ni lovin, vawisuna an hman ding paruk hi chu mi tam tak a lo ṭhuoi a, a hnuoia sin thawtu tam tak lo enkawl a, lo ni la, sin lo thaw hlak pa kha a hung inhman ṭan ta ding a na. Khawtlang ta ding khawm inlawk ta na ta, kohran ta ding le mimal ta ding tam takin kha hma nek khan a bikin eini ta ding an hman ding ti hi ei ding, ei lawmpui bek bek a nih. Chu chu ei lo welcome na khawm a ni bawk a nih. Chu chuong ang bawk chun Pathienin pension hai khawm hi a ruot a nih ti hi ka hei nuom sa bawk a. A san chu Pathien khawm a chawl a ni lei khan, mihriem khawm hi ei sin ei thaw a, ringum taka ei thaw dum dumin Pathien khawmin chawlna a mi pek nuom a ni ve leiin, ama khawm a thilthawna inrim tak chu chawl, a lo chawlsan ta a, chu chu Pathien ringumna a ni a. Amiruokchu Pathienin hi hi khelin Pu David khawm Pathienin a hmang ṭan ding chau che ti hi chieng takin ka hmu a, ama khawmin a hmu ka ring bawk a nih. Tuhin i sin hi i zo ni loin ṭan chau a nih ti hi Pathiena inhmu thar dingin vawizan hin ka hei sak bek bek che a nih. Tarkun hnunga ra insut mi iemani zat Bible-in ei hmu a, chuonghai chu Mosie chu kum 80-a Pathienin a ko suok a, Aigupta sal a ṭhuoi suok. Kaleb kum 85 khawm tlangram mi pe rawh a la ti ngam a nih. Abraham chu kum 100 a tlingin nau a nei a, an ṭan chau a nih. Vawisun hin sin ka pek tum a ni naw a. Pathienin khang chen kha a ringumna an, ama chunga an hmu tir ta a, a pek ta a. Vawisun hin ei lawm ta. Tuhin chu Pathien ta dingin ama khawm a ringum ve na kha Pathien a pek let hi a hun ve na ni ti hi. Vawisun hin, vawizan hin ama chungin ei renga ta dingin Pathienin mal mi sawm pek sien la. Kaleb chu kum 85 a ni ta chu. Kanan an hei lut ding an ta, ram an hei sem ding an ta. Kum 85 tling ta a, ana chu tlangram mi pe rawh, Joshua kuoma a ti chu. Tlangram chu Hebron tlang mi pe rawh, a ni naw, Hermon tlang. Chu chu ieng tlang am a ni ti chun Anak tlanghai delna hmun kha a ti. Kum 85 ka ni a chu ka tha khawm a la suoi naw ni ti ni, Lalpan mal mi sawm pek raw se. Kum 85 khan khai ram khawm a thlang nawh. Ana chu Joshua-in mi 10 hai Jeriko enthla dinga a tirhai khan va enthla, Anak tlanghai lien zie khan va hmu. Amiruokchu Joshua chu kum 10, ni lo, Kaleb chu kum 85 ni hnung chun Anak tlanghai bawk bei dingin ama chu a pension hnungin ti lei. Kum 40 veng vawng thlalera tawk, a nung veng panga ama le Joshua kha ṭhuoi tlungin an um a. An um a, a dang po po, puitling po po an thi zo vawng a, Pathienin kum 85 an dam tir a. Tuhin chu ama khawm ral an hung do zo ta tho a, hang hadam sien la, ram Joshua-in a pek kha hadam takin hang chel sien la an lu, thil chu ei mihriem nuom zawng chu ni, amiruokchu ama ruok chu, Joshua ruok chu ni lo, Kaleb ruok chu, chuong mi chu ni lo. Chuleiin chun an takna deu a nih, Lalpa kuoma, Joshua kuoma an takna takin a kar tak hai, mi turu tak Anak tlanghai ram pe rawh, ka tha khawm a la, a tleirawl vanglai angin a la um a nih a ti ni, Lalpan mal mi sawm pek raw se. Chu chu tak el chu, Kaleb khan kum 85 a ni kha a suong ni ka ti tin la a suong nawh. Ama khawm pension zet an ta, pension hun an ta. Amiruokchu kha hma kha Pathienin ka pek ding cheu a nih a ti ram kha a hriet tlat a. Chu chu le chun Lalpa hratna inṭawmpuiin a hril ngam a nih. Vawisun vawizan hin Pu David khawmin a pension ei lawm ruol ruol hin. Chu chu Kaleb anga hratna thar Lalpain pe sien la che. Thlarau rama hin, Pathien rama hin, an takna na khawm lo um sien la, chu chu Lalpain mawpui sien la che. Chu chu thawpui sien la che. In hma ta in hman naw lai in thaw po po kha. Tuta hieng neka nasa Lalpa'n hmang thar raw se ti hi ka hei ditsak pek pek lei che. Chu chu tawi fel deu a ka hei ni sien. Lalpa'n ei chan seng mal mi sawm pek raw se. Keini khawm hi ka lawmpui em a, kan lawmpui a ti ka ti. Pakhat chau ka hmu a chu, Thansuo Puon bek insil ding ei kan ti a. Ka ruolnu um naw a chu kei ka lo insil ding sien a, chu zo chun ṭawngṭai pekna ka nei a. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, i mihai kuoma ringumna i chen am? An fan khawm Lalpa, in fan, an fan tawp naw tawp neitu nangma i ni leiin, vawizan hin kan lawm em em a, i kuoma lawmthu kan hril che. Pu David Neitham, vawizan hin a pension kan lawm a. Vawizan hin Lalpa kan lawm a, kan innui tur tur a chu an ṭanna le a sin thaw sung po po hai kan ngaithlak chun Lalpa, hi hmun suol khawm vawi iengzat awt am a lo pal tlang ta ti dam kan hriet a. A taksa khawm Lalpa natna hai khawm nasa takin thina, thi ngei ngei theina natna khawm vawi hni lai, vawi thum lai a lo tuok a. Chu khawm chun Lalpa, nangin i ringumna inlangtir a, vawisun hin innui thei ei siem ding kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. Mi tam tak chu pension hun hi an nghak a, sin thaw lo a, sawrkarin sum a mi pek ti beisei chawl hadam a, hlaw suk an nuom hlak a, amiruokchu khawm chu ka zo lo. Mi tam takin an nghak hlak em em, chawl hadam a sungkuo le, annawleh kohranhai le rawngbawl tlang ding ti an ngaituo tam tak pha zo lo mi an um laiin, ama chu Lalpa a hla dit angin ieng am a ti bik le nangin i thlang i ditsak a, vawisun hin pension thei ngirhmuna i siem hi Lalpa a Pathien i ni leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. A ringum zo nawna tam tak a um ding a nih. Chuonghai khawm chu Lalpa, nangin i hmu khum a, i ringumnain i ṭhuoi a nih ti kan hriet leiin, ama hi an lang naw a, nangin lang leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. Chuongchun vawisun chena ṭhuoitu hin, hma tieng hin Lalpa, i rama hin chu pension a um naw ni ti thu kan hang inva a, a thar takin nangman malsawm pek ding ka ngen che a nih. Khawvel rama a sin thawna pension sien la khawm, tuhin an hman ṭan ding chu a na, kohran ta ding le khawtlang ta ding le mipui ta dingin Lalpa thar takin nangin sukhring thar ding le sukhrisel thar ding le sukhrat thar ding kan hei ngen che a nih. Kaleb khawm kum 85 lai chen a ni hnung khawmin tlang ram a la thlang a, Anak thlahai bei dingin Lalpa lan singsak thei a nih. Ama khawm sukhrat thar la, pension ni hmana Lalpa um awl el dingin nangin siem lo ding kan ngen che a nih. A ringna thlarau ringna siem thar pek la, a taksa sukhrat thar la, i rama nasa taka ram a bawl theina dingin hun ṭha khawm pe bawk ding kan hei ngen che a nih. Khang chen i ṭhuoi a, Lalpa pension rak chena a hriselna ṭha tak i pek lei khawmin kan lawm bawk a, lawmthu kan hril che a nih. Vawizana kan hun hmang hi ama ta dingin malsawmna ni sien la, chuongchun Lalpa, hi a hmu po le a hriet po le i ṭhuoinahai a hriet a, an sukhrat a, insukhratna hmang theina dinga nangman malsawm pek ding kan ngen che a nih. A sung le kuo pi lawm khawm ni sien la, a nauhai khawm ni sien, an rengin ieng lai khawma theinghil loa an hma ṭhuoi pei a, Lalpa an hma ngai a, hriselna an inthuom a, mi tam tak ta dinga malsawmna ni rawp dinga nangman ṭhangpuia malsawm rawp dingin sandamtu kan Lalpa Isu hmingin lawmthu inbumin kan ti che. Amen. Pu David Neiham, a nau thi inbiela malsawmna hlu tak a pek hai, Chungparmawi le Samuel Neiham hai hmingin ei hlan ni raw se. A hmasa takin hi lawmna program, kan fielna mi ngai poimaw pek a, vawisun hin mipui hi zat hi in mi hung pek leiin a hmasan lawmthu in renga chunga kan hung hril nuom a, hun hai khawm a lo fe rei ta a, kan inphalak em em a, amiruokchu mi lo hre thiem inla. Vawisun hin ka pa retirement lawmna ni sienla khawm ama hi ropui tak naw sien, hi chen chen ṭhuoi tlungtu hieng ang vawisun ni hai hmu thei dinga mi ṭhuoitu ei Pathien chu ropui tak lem raw se. Ka pa hi ei hriet zing ta angin, ama khawm harsatna le natna hai tam tak a tuok a. A hrisel lo tak a na, amiruokchu kan ṭawngṭaina hi Pathienin a mi dawn zie, a mi dawn tak meuin kan hriet a. Hieng ang vawisun ni hai khawm hmu thei ding khawmin keini lem chu, kan family lem chu kan inring ngai naw a. Chu chu lei chun vawisun hai hi lawm khawm a phu hi la, nakie khan a hung hril ta ang khan aman lem chu lawm hai khawm a nuom naw a. Amiruokchu hi chu chu Pathien kuoma lawmthu hrilna ei nei ngei ngei ding a nih ka nuin a ti leiin vawisun hai khawm hieng ang hi Pathien zar chun kan hei nei thei a, kan lawm em em a. Ka pa hi ama ta ding hin, a tam lem hi, keini le keini kan ta ding loin ama ta ding hin, a tam lem hi kan ṭawngṭai, kan sung inkhawm ṭawngṭaina zan tin kan ṭawngṭaina hai khawm, a hriselna ding le a office kaina harsatna le buoina hai nei loa ṭha taka ni tina kai theina ding hi kan ngen rawn lem a, hieng hai khawm hi Pathienin kan ṭawngṭaina hai a mi dawn pek hlak a. Chu chun ka pa hi midang nekin ama khawm a ti ta a, midang nekin Pathienin a hmangai bik lem am a ni aw ti khawp hielin a ṭhuoiin a umpui a, cancer khawm vawi hni lai a nei, a hei nei a, mi tam tak chun chu cancer hai khawm an thipui a, ama chu chu vawi hni lai nei sien khawm hi ama, ei hma bula hin dam le hrisel takin a la hang ṭhung thei hi lawmum bek bek a, chun a ti ang khan Covid lai khawm khan mi nekin a na lem a, heart attack hai khawm a hei nei a. Chu chu lei chun vawisun ni hin Pathien chu ropui tak sien la. Chun thil tawite ka hung hril nuom a, ka pa hi nakie khan a hung hril ta a, mi chu a thei ang angin a ṭhangpui hlak a, a lem tak khawm ni sien, a chin tak khawm ni sien, a theina a ni phat khan chu ṭhangpui hlak a, a ṭhen chu police a hai a thun a, a ṭhen chu an ṭul le mamaw hai a ṭhangpui a, chu chun a ṭhen chu traffic a hai dam, mi an lo dam zat khawm an hung call a, inphalam loin an hung call a, chuong chun a ṭhangpui ve pei a, a na chu keini chu hi ama a nina hi thil dang po po chu kan hlawkpui taluo a, a na chu ama a nina hi, a police nina hi keini chun chu chu kan zuk hlawkpui naw angin pakhat chu ka ngai chu, anni khawm an la hriet naw hi thil hi hmasak lai a khan, ka sang le hin Beltola lai zong kan va fe a, chu chu kan flyover hnuoi lai sawn traffic police an lo dang zat a, ka sang khan, kan in a hnai ta bawk le seat belt a lo tawn naw a, chu chu traffic police an lo dang zat a, chu chu challan a mi hung kat tum, a mi hung kat tum kha ka pa kan zuk call chun chu a mi hung hal ding a nih ti kan hriet a. Ka pa chu a mi hung hal ding a nih ti kan hriet a. A rau fak nia chun chu 2000 chu kan pek kan thlang lem a. Anni hang vawisun ni chun an la hriet naw a ni tu hi. Chu chu an hung khan nui zak um hang ka tia ka ngaituo a, ka pa, mi chun chu chu police a an hung man chu chu, an hung call nghal hlak a, keini chu chu call khawm kan call ngam naw a, 2000 fine kha kan hei lut lem kha. A Ana chu vangnei thlak takin vawisun ni chen chu chu challan chu kan la, a mi la kat pek hma traffic pa khan a mi ngaidam ni kan ti. Chu chu lei chun kan lawm hle a. Chun vawisun ni hin ka nu le pa hmangai taka mi enkawlhai hi chawimawina puon kan insiltir nuom a. Ka pa hieng chen chen ṭhuoitu, hieng chen chen tlung thei a hi Pathien zar le ka nu ṭawngṭaina zar liu liu a nih ti kan hriet leiin, anni khawm vawisun ni hin thawpek thei kan nei naw chu chu lei chun chawimawina puon hi kan insiltir nuom a, ka sang Samuel kha mi hung pek sien. Vawisun chu ka ruolhai khawm a tham a, kan sawl deu ning a ti chu chu lei chun lo hriet thiem inla. Chun, vawisun ni hin Thangsu puon insiltir nuom kan nei a, ka pa lekha insuo dinga lo buoipuitu, ka papui L K Neitham le late Colina Neitham hai an hung thei naw a. Vawisun ni hin ana chu poi kan ti em em a, U Marina hai khawm an hung thei naw a, anni hi kan lo thawn ding ni ang sien ana chu, mipui hriet dingin, anni hin ka pa insuo laia inthokin an lo buoipui nasa em em a, tuhin Shillong an um a, U Marina le U Henrita hai vawisun an hung thei naw a. Chun ka pa lekha insuona a lo support hlaktu ka papui late Lalṭhuomlien Neitham le ka nupui Chawnglunghnem hai chunga lawmthu kan hung hril a, ka nupui hi taksa hrisel nawna leiin Shillong a um a, vawisun hin a hung thei naw a, ka u Joshua khawm kha a lo fe ta mani a, amiruokchu ka u Sarah Neitham kha mi hung pek sien, ama, an renga aiin Thangsu puon kan insiltir nuom a. Chu zo chara ei hun lak sawt nawna dingin ka nihai kan insiltir nuom a. Ka ni Nakita, Republic Day. Ka ni, ka pa hmangai taka lo enkawltu, ka ni Republic Day mi hung pek sien. Chun ka ni Hrangneikim vawisun hin eini lai a hung thei naw a, amiruokchu a nauhai, Tlangval Alfred le nunghak Pi Juliet mi hung pek hai sien. Chun tuhin ka ni Lalringdam mi hung pek sien. Ama hi ka pahai unau laia naupang tak a na. Chun tuhin ka nute, Lalramtiem Gangte, ama khawm hi kan second mother a ni tawp a na, ka pa hi posting-na hai kan hawl a um hman naw a, kan naupang lai khawm khan ama hin a mi enkawl hlak a, ama hi kan second mother ni tawp a na, chu chu lei chun kan Thangsu puon vawisun hin kan insiltir nuom a nih. James le ka u Juliet khawm kha Tezpur-a inthokin an mi la hung pek. An mi la hung pek vang vang a, kan lawm hle a, kan lawm em em, entirna dingin anni khawm Thangsuo puon kan insiltir nuom a nih. Awle, kha po khan ka hun ka hmang zo ni raw se, kan lawm taluo. Chun ṭhina, in rengin bu in fak sei ding a nih, tu khawm bu fa loa kir lo ding. Chu chu ka hung ngen thar a nih, ka lawm e. Program inchuna hmangin, pat patin ei fe thei pei ding Pathien kuoma ei lawmthu sien la. Tuhin inpakna hla ngaithlakna ei nei ding a nih a, Inpak Grace campaign. Chu chu inpakna hla ei ngai zo a, lawmthu hrilna insung tienga khin hun an hung lak zawm pei ding a nih. Khawvela maths thiem naw tak chu ka pa hi niin ka hriet a. Dar 5 in ṭan ei ta, dar 7 chu ei ṭin ngei ngei ding a nih ti ringawt a hril a. Tuhin dar 8 a chen ve lawm ri ta. Kawng khat ka ngaituo chun kan thlahrung a, ama khawm an thlahrung lo leiin. Hi hin chu chet chu hmang a ta, hin minute chu zat hmang a ta, ta a hril ngat ngat a. Dar 7 a ṭin dinga committee pui a na, amiruokchu hi dar 8 chen ve lo ri rak ta. Maths thiem lo ni sien la chu bank a sin lo thawng a ta. Police a ni bawk lei hin a thiem naw ding reng chu niin ka zuk hriet a. Inthlahrung um khawm ka zuk ti ta em em a. Amiruokchu lawmthu hril ding hin, annihai khawm, Chawngparhnuoi mihai khawm an hung a, kan puhai khawm an hung a, tam tak, keini sung dinghai khawm a hril thei ding tam tak kan um laiin, ka zuk inchu ve mawl mawl a. Hril ding tam tak Pathienin a mi ṭhuoinahai hi a ropui em em a, chuleiin chun, kei ngeiin Pathien a hieng lawm lawma Pathienin a chawimawi che hi, mihaiin ei chunga hieng lawm lawma ṭhat hi kei ngeiin lawmthu ka hril ding a nih ka ti a. Chuleiin chun kei ka hung chu a nih a. Kum a hril ta ang khan kum 32 le thla 9 zeta sin a thaw sungin, harsatna tam tak kan lo pal tlang a. A hril khan a bik khawm khan a hril vawng ta a. A chang hin chu naupanghai la chin lai dam, duty a suok changin zana hin ka in naw chang hi tam em em a, zana hin an lawi ngai naw chang hi a tam a, an buoina zuolna chun, in loa ka um chang hi a um tak a, ka beidawng em em a. Voi khat lem chu kan SP pa nuhmei hi kan dawn hi la, nang, in pa hung ṭin naw hin iengtin am i lo um hlak a ka ti a, kei chu ka in thei ngai hlak naw a, a hung hma khat chu ka in thei ngai naw a ka ti a, ngai ni hung nei ve ding a ni kha kha chu a mi ti a. Chuong ang khawm chun harsatna tam tak hi kan lo pal tlang a, a chang chu, naupanghai ka ngen hin, dama kan pa hi a ruong la hin in tieng kan lawipui ta ding am a ni aw ti dam hin ka lungril suol taka hun ka hmang ni hin tam em em a. Chuleiin chun hi lama pension retire theia ei um hi i lawm naw ruol ei ni naw a nih, ei lawm ngei ngei ding a nih, hi chu chu lawm ngei ngei dinga ka lungrila a um sa a ni leiin hi program hi chu ei hmang ngei ngei a ṭul a nih ka ti a. Ama hi chu mi thlahrung thei a ni lei hin ei lawm chun nakie le mihaiin thilpek hung chawi an ta, mi ei chawkbuoi a nih a ti a. Amiruokchu kha program kan hei siem ding awm khan hril tawl rawh, iengkhawm hung chawi naw rawh hai sien, an mi pek rawn ka lut a, a ti a. Amiruokchu, Pathien zar kan zo em em nin ka hriet a, hi ngai po po khawm hi, Pathien hmangaina lei chauha, in hmangai a nih ti hi, in mi hmangai a nih ti kan hriet hin lawmum le ropui ka ti a. Kan pa lai kha hin hril ding tam tak a um a, sun ni tlak hril khawp khawm a um a, a chang chu a puhai zu dawn a nghak ngat ngat chang khawm hi a um hlak a. Ama hi Pathien zar chauhin zu hi intem ve lo a nih a. Ei hriet a, police hai chu party hi a tam em em a. An hun awl deu an nei chun party an thaw hlak a. Chu huna chun party hmuna hai hin, a puhai an ni si a, lo hung ṭin san dan hi a um ngai naw lei hin, a puhai party a nghak lai hin, zu a dawn ve si naw lei hin, theitui hai an lak pek a, an sa ka fak ngat ngat a, theitui ka dawn a ti hlak a. Chuong ang chun a chang chu, harsatna hai khawm tam tak a lo pal tlang ve a. A natna thuhai khawm ni sien la, hril ding hi a tam em em a, Pathienin ama hi mak taka a siem hi a ni hi ka ti hlak a. Natna a hang nei khawm khan la zuk lawmthu hril dinga ngir ka na chu tawite ka la zuk ngir nawk, hril nawk a um a. In mi zuk hril thei ka nuom a. Natna a nei khawm khan a sin hi a ngai poimaw taluo leiin a natna kha a ngai poimaw naw em em a, cancer an hoi a, test hai kan hei thaw a, report kan hei en khan, ka ngaisang Lalnipui le hin kan hang en a, Lalnipui hin, "E, a report hi a ṭha naw ni hi," a ti a. Chuonga ti khawm chun ama hin chu a report hi a min dawn ngai naw reng reng a, a sin hi a ngai poimaw lei hin, Pathienin mi varhai khawm a sukvet thei hi ang hin, Pathien min a sukvet a nih ka ti a, a natna ngaisak ṭhak loin nitin office hai a kai a, khang a khawm khan, a zinga kan a tel ta ding, hospital lut kan ngai ta ding khan, a na iem kei iem harsatna iem ka nei a, ka ngai hiel chu, a ti a chu, a min dawn hma chun doctor hai iengkim kan lo sukfel a, ka sang le hin, kan doctor sukfel a, a tupa hin, iem a ta inpatient min ṭhuoi loin nangni Pathien hung ṭhuoi in hung a, inpatient khawm pakhat voi khat bek chun hmu ve lang a ti a. Chutaka chun kan hang ko a, uniform le hung a mak khawp el a, doctor pa khawmin. Chu chu khawm chun a natna hai hi a uksak naw, a ngaisak naw a, Pathienin a sukvet ni tak hin kan hriet a, a dinga a hei um khan. A na kei hi U Chawng, ka ṭulna san hi iem a ni le tia U Chawng leiin hril fel ro. A ti ngaina san chu ieng tak am a ni nang le U Chawngin hril fel ta ro ka ti a. U Chawngin a natna hai a hang hril fel, a hang hril pek chun, anni pahni khawm inhril thei lo hielin hospital-ah an um a. Chuong ang chun, a at tu ding pa khawm a mi lunginsiet leiin a at dan ding darkar 8 ka at ding a na, chu sung khawm chun lungngai der naw ro, a ti a. Chuong ang khawp chun Pathienin kan pa hi mak taka a lo siem a nih ti hi a chieng em em a, a hringnun lam a hrawna hin harsatna, beidongna tam tak lo tuok hlak inlang khawm Pathien kan chunga hin a ṭha. Vawisuna hi Bible chang ei zuk suklang khawm hi bohmang loa kan umna chu Pathien zangaina lei chau a nina hi a chieng em em a, Pathienin hieng anga hriselna ṭha hai pe a, kum 32 zet service zo a, vawisun nia lawmna hun siem thei a um hi ropui ka ti a. Ka lungrila hung um chu khawvel lawmna chu hunin a liempui a. Isu leia ei lawmna ruok hi chu ei hun tawng pei hin a fie tir tir hlak a nih a ti hi ka lungrila hin a um em em a, Isu leia kan lawmna hi vawisun ni chen khawm hin a fie tir tir hi mak khawm ka ti a. Vawisuna thil in hang pek lai hai khawm khan Pathien hi ropui hi ka ti taluo a, hril dan ding ka hriet naw a. Vawisuna in hung pek chau kha a ni naw a. Ina hin ruol ṭha tam tak, hmangaitu tam tak haiin a pension zo an tak khan an hung hnawt zui a. Ina hai puon hung insiltir a el chau ni loin, ṭawngṭai pekna ka ring naw le ti tieng hin hung insiltir el khawm a ni naw, lawmthu ka hril ding a nih. Lawmthu ngei ngeiin ka hril ding a nih tiin ina hai ṭawngṭaina hai neiin puon hai tam tak khawm an hung pek ta a. Chu el chau khawm chu ni naw a, bu faka mi fieltu khawm iemani zat in um ta a. A fak thei zawng, thil hi a fak thei tlawm leiin a fak thei zawng tak kan suok ding a nih tia hmangai taka a chunga inseng hai po po kha Lalpan a let tam takin vur sien la cheu ti hi kan ṭawngṭaina le kan nuom tak a nih a. Chu chun vawisun ei hun hmang ding le inzawm hin, Pathienin kan lungril, kan thaw lung tak thaw theina hun a mi pek lei hin vawisun ni hin Pathien chu ropui tak sien la ka zuk nuom a, Pathien chunga lawmthu ka hei hril a. Chun hi lai vawisun hun hmangpui ding hin eini Guwahati khuo sung chau khawm ni lo hmun tam tak an khawpin ei hang fe khawm a. Kan sunghai chau khawm a ni naw hi, unaupa Lalpiekfel khawm Mumbai an khawpin i hung ngei ngei ding a nih ka ti a. Chuleiin chun ama khawm hung veng veng dam kha ka zuk hmuin ropui ka ti a. Chuleiin chun in mi hmangaina kan chunga in seng in hung mai hmangna hai po po hi Lalpan a let tam takin vur sien la cheu ti hi kan ṭawngṭaina a nih a. Chun Diphu tieng ni sien la, Aizawl tieng ni sien, Hmarkhawlien tieng le Shillong tieng hai khawm ni sien la, ei sin maksan a. A bikin Rengthei zawr lai a na, Hmarkhawlien tieng hai lem hi chu Rengthei zawr lai takin thaw leiin kan hmel khawm hi a sie deu a nih an ti a chu. An hmel khawm hi a sie kan ti phal naw a, hieng anga an hun an hung pek hi ropui le lu kan ti em em a, lawmum kan ti em em a. Chun hi vawisuna in hun hlu tak maksana, in thil thaw ding maksana hungtuhai po po chunga hin a vel a velin lawmthu kan hril cheu a, kut chawihai in hung nei a, hienghai po po hi Lalpan a let tam takin vur raw se cheu. Chun hi lai ṭhalai pawlhai, a bik takin GCF ṭhalai pawlhai a ṭul nana mi ṭhangpui dingin kan hang ti a, usher hai ni sien la, ei fak ding hai serving le thil dang dang a ṭul nana mi ṭhangpui dinga kan hei ngenna an mi sukdik pek a, hla pawl mawi tak an mi hung sak pek bawk lei khawmin lawmum kan ti a, lawmthu ka hei hril a. Chun hi hla sak dingin a bik takin Esther Varte le Grace Parate hai, an hla sak ding bik hai, Lallukhum le an hla sak ding bik hai, ka hla dit hai mi sak pek ro aw ka hei ti a, chuongchun anni khawm nasa taka hung inbuotsaiin an hun hai an hung, ka fielna anga an mi hung sukpuitling pek leiin an chunga khawm lawmthu ka hei hril a. Chun vawisuna hun changtu dinga kan fielhai a bikin ṭawngṭaina hun hmang pektu ding le conduct ni sien la, Pathien thucha mi hril pektu ding le hun kan pek hai reng reng in mi hung sukpuitling pek lei khawmin in chunga lawmthu kan hei hril a. Chun hi hmun inhawi tak el a min hmangtirtu a bik takin EFCI hotuhai le hi laia EFCI kohran member hai po po chunga khawm lawmthu kan hril bakah a bik takin hi lai lo enkaitu Pu Stephen kan ta ding chun kan pute Stephen chunga khawm lawmthu kan hei hril bawk a. Bikin chau hi ni naw a, parking hai chen hai khawm a min hmangtir leiin an chunga hin kan lawm bek bek a nih ti chu ka zuk hril ni sien la. Chun fak le dawn mi buotsai pektu Pu Jacob le a team hai chunga khawm lawmthu kan hril a. Ei team char hin tu khawm fa lo a, fe lo, mi fe pek lo a, ruoi mi kil pek seng dingin tharin kan zuk fiel nawn nawk cheu a. Bawngsa le arsa le nga a um ding a nih a, chuleiin in fak thei zawng zawng fa dawn seng dingin tharin ka hei fiel nawn nawk cheu a. In renga chunga kan lawm tak zet a nih ti chu vel a velin ka hei hril thar ni raw se, ka lawm e. Le hun tawp tieng ei hnai ta. Hun tawp tieng chena mi ṭhuoitu ei Pathien kuoma ei lawmthu sien la. Mipui ṭhungkhawmhai ka zuk en cheu a, ka zuk a pula, hmawk hmel reng reng ka hmu naw cheu a. In rengin full mark in hmu a nih. Lawm ei ti em em a nih, lawmna hi in lawm tak zet a nih ti hi fiemthu zawng ni loin ka zuk hmu cheu in, lung la, an hung suk hratna mi pek kha, chuleiin chun ei lawm ti hai khawm an lawm a, a fe khawm hai khawm ei lawm tlang a, ei Pathien kuoma tharin ei lawmthu ni se. Hun tawp tieng tun hnai ta, hun kharna lawmthu hril ṭawngṭaina le fak ding le lawm ding hai Pathien kuoma inhlanna neitu dingin Upa T. Varte ka ruoi ta, chun hun a hung hmang zoin ei hun ei khar ding a nih. Kan khama ke hung chawk phar mun tieng deu kan. Kan ngen cheu raw se. An ni thei po. Kan Lalpa le kan Pathien, Pathien ropui le inzau. Leilung insiem hmaa Krista mi thlangtu le tuisik kan ni lai inthawka mi chawi leng a, tuong hun chen mi ṭhuoi tlungtu kan Lalpa le kan Pathien kuoma ropuina le chawimawina kan hlan che. Lalpa, vawizan hun poimaw tak el hi mihriem remruotna le ngaituona chun darkar 2-a zo hman dinga hisap a nih. Amiruokchu darkar 4 lai zet hmang ṭula a lo um hi i chatuon remruotna chu i lo hriet sa vawng a ni leiin, nangin iengkim el i lo ruot fel a, bik takin hi kohran, khawsung kohran, ṭhalai pawlhai lo la sim tawin, vawizan an program hai khawm cancel hiel khawpin, ditum tak le duthusama program hai hmang thei a, extend a um leiin a hmasa i kuoma lawmthu ka hril che. Aizawl ruoma mi sak ei ti thei u Pathien kha i la pangngai a, i thilthawtheina kan chunga i suklang hi kan hriet. I hming inpâk lawmthu kan hril che. Lalpa, vawizan program poimaw taka hun khar nei ding hin kan sit em em a. Ka hnung le ka hma, ka voi le chang kan thlir a, i rawngbawltu un tak tak, pastor le upa, senior tak tak hai kara ditsakna kan chang el hi mihriem ngaituo chun ka phu naw ka hriet a. Amiruokchu inneituhai lungrila an lang miau leiin, huoisen takin i hmaa ka hung ngir a nih. Hi ni sisien Lalpa, ka ṭawngṭaina hi, kan rel fe khawm hai ṭawngṭaina hi mi ngai pek la, ka ngenna hi mi lo ngaithla pek la, chuong lunginsiet ka rawl hi mi lo hre pek dingin ka ngen che. Kan hotu Pu David Neithang, superannuation a service a neina lawmna program, mihriem sukropuina dinga siem ni sien la chu Lalpa, hi a ni naw ding a nih a. Nangma kuoma ropuina le chawimawina pek nuomna lungril inthuk tak a ni leiin nang i ṭhang a nih kan ti naw thei naw. I hming inpâk lawmthu kan hril che. Lalpa, chu lo khel. I zangaina le i ringumna i chel tlat a. Kan unau, kan pu David Neithang le khawm a service hun sung po po a i lo ṭhuoi dan hai kan ngaithlak zosai ta. Lalpa, lam suk lam tum a rawn a le thil theina hmun hai khawm Lalpa, a lo hraw tlang dan hai kan ngaithlakin, ring tlak le bel tlak Pathien i nih ti a thara a hung inlang hi ropui lawm kan ti a. Chuleiin chun Lalpa, keini sawrkar sinthawhai chun saying a kan lo nei hlak, "Life begin at 60," ti hi a thar takin mihriemin kan inhril ni loin, biblical tak khawma a proof-na i siehlaw, i pastor, thuhriltu fe thanga Lalpa kan ngaithlak khan challenge ropui tak, dynamic em em le encouraging tak a nih ti kan hriet. Kan hma tieng, a bik takin vawisuna pension kan inlawm pai chang ni loin, i siehlaw, kei le ka unau ka rawngbawlpui tam tak, 60 plus, 70 plus ni ta hai hin insuk upa lova, ta dei ni ta ti el lova, kiu khawra hma la ding kan nih ti dynamic em em le challenging em em le message i mi pek lei khawm khan lawmthu kan hril che. Lalpa, hi khawpuia hin, khawpuia rawngbawlna urban ministry ngai poimaw leiin, midanghai ko khawm loin keinihai mi ko khawm a nih a. Chuleiin Lalpa, kan hma zawna kan rawngbawlna ding tam tak a um a nih. Vawisuna pension kan inlawm ngei, Pu David Neithang ngei khawm hun intet tak kara hai thei tawpin, nakin a kan hril lang zawk ta ang khan, kohran le pawl ram maksana rawngbawlna kut insei theina chu intiem lova lo insei la a nina kha legacy ropui tak el ṭhangtharhai ta dinga a mi maksan pek a nih ti kan hril ruolin, ama ngei khawm tuhin hun zalen, hun ṭha Lalpa i hung pek thar a nih a, bung thar chuong kai thei i hung siem a nih ti Lalpa i ngaituo thar sien la kan nuom a. Hi chen chen ṭhuoitu chun a hringna le a hriselna, a taksa lungril ngaituona le a thlarau hringna sukthar pek dingin ka ngen che a. A nuhmei a nauhai le a sunghai khawm sungkuo inphur tak nia, Korneli fe thlenga, Gentile hai chanchin ṭha an lo hril ang khan, ama welfare khawm kan ṭhuoitu ni bawk, kohrana kan ṭhuoitu ni bawk. Lalpa, Korneli ngirhmuna hin inngirtir nuom leiin, thi theina hmuna inthawk khawmin i sansuok a, vawisun chen hin testimony hai ngaithla ding kan nih. I hmingin Pa, lawmthu kan hril che. Lalpa, hi kan sie hin chu a thlawna dam lo dingin, a thlawna hrat lo dingin, a thlawna pension lo dingin, nangma ta dinga ke pengtu indik tak ama chau ni loin a ruolhai kan rengin, Lalpa, inti senior em em lo tahai khawm a senior thei ding kan um naw a nih ti kan program hmanga inthawk hin kan lungrila hung thawk thar sien la, tleirawl thar anga hma la thar dingin mi sukha dingin kan ngen che. Kan va lawm de aw, bula inthawkin ei ṭhuoi a, conductor-in Lalpa thiem taka an conduct ngai ta, hun hmangtuhai thiem taka an hmang ngai, Lalpa zo thei kan nih. Hla saktuhai a rengin item neitu khawm i umpui a. Chuongchun tuhin kan lo tawp ding a lo ni ta. Taksa fak ding hmangaina ruoi buotsaia um, a thawtuhai, tuilum meisa para lengtuhai le sum le pai tak senga a inneitu hi program buotsaia, hi ruoi buotsaituhai malsawmna tam taka vur ding che le, sawltu a rawngbawltuhai malsawma, member fe khawmhai po hlim le lawm tlang taka kan fak tlang a, hmangaina ruoi inchang a, Lalpa, tha thar mi petu ni ngei dinga malsawm pek dingin, i ropuina dingin kan hun i mi hmangpui lawmthu hril ding khawm hmabaka taksa ruoi kan kil ding hi mi sukthienghlim pek a, kan chan senga mal mi sawm pek dingin kan Lalpa Isu hmingin lawmthu hril ding khawmin i lunginsietna tharin kan ni che. Amen.